أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alaykum Gambiyankoolu. N naata kafuta ali ma sootu wo sootu, kacaariŋo ɲiŋ be wo le ke la ali ye, meŋ ye a loŋ ko a keta taŋ na honorable la kumoo ti, Ami Colley a ko, Gambia mansakundaa be meŋ na, i ka n na kodoo dundi de ɲaameŋ, i ka juloo meŋ taa, hakiri ko kila kuwo Demba Sabally la kumoo. Ŋa ali daani Gambiyanoolu, ali kana Gambia tiɲaa, Gambia mu ntolu le taa ti. Adama Barrow, i ye Demba Sabally, i ye kibaaroo moyi le i be meŋ na Minister of Agriculture. Nte de, n naata le ka a yitandi ali la Gambiyanoolu, ali ŋa n buloo laa ɲoo ye Gambia, ntolu le taa mu Gambia ti, ŋa diyaamu Gambia la kuwo la. Wallahi n kalita Ala la, nte Lansonko meŋ ka diyaamu teŋ, nte Lansonko n kee. N na Gambia diyaa maŋ fisaa ali ti, ali la Gambia diyaa maŋ fisaa n ti. Bari muŋ na n ka diyaamu, ŋa bankoo, ŋa duniyaa le taama. Duniyaa moolu la bankoo diŋolu le ka i la bankoo dookuu. Ntolu la bankoo diŋolu maŋ lafi Gambia dookuu la. Niŋ meŋ, n be ali bee konti bo la, ali si a loŋ ko wallahi billahi tallahi, fenkoo bi naa le koteke. Commissionoo bi naa le koteke. Commissionoo bi naa koteke. Hani nte te baluuriŋ, n kalita Ala la aniŋ kiilaa. Commissionoo bi naa le koteke. Niŋ meŋ maŋ wo miira, i si a loŋ ko ite la miiraloolu dara, bari commissionoo bi naa, wo le bi naa ɲiŋ, wo le be jawuyaa la ɲiŋ commission doo meŋ ka taa. N duŋ si a fo ali ye, a ye koyi ali ma. Atolu meŋ be n na siiriŋ n na naafuloo la, baa tilimbaliyaa domo la, meŋ diyaata ali baake la, ali a waa.